Tere, siin on, ma ei tea, dinosaurused on lahedad. Ja juhtus selline asi siis, et mu kanal sai just terminated. Ja palun, minge praegu ja vajutage linki descriptionis, et subida minu uuele kanalile. Ja ma küsin ka T-Maxilt abi, et äkki T-Max on nõus mulle tegema mingi suurema shoutouti, et ma saaks vähemalt mingi ühe kolmandiku oma tellijatest tagasi, sest see on ikka päris suur fucking shit. Igatahes, palun tellige see kanal ja peske puhtaks.